First saldi poro 11 mandai constituency ni bisingo khobjaknai Saidra bisini 4 number ward jangalia amchaini Buma bodolo eba TWF ro bubagrani thansani marino naharei sago 2000 ke yafa laikhara tumane bagi bubagrano subasuri bubagrano subaso rana naimani hinga kai bubagra sunga asake hamza ko ke sungje sukto sini Buma motha sini TWF ngai sungtini puriro bono je sukto sung ro hanai hinai sungwan suk lakya bo bisi ni na ka sini manda kendra bisi hinga kai sini sai number ward Saidra bisi sung para hinga kai sini janglia kan para bungsuk rang mari ro rinai rangmari sung gobang rimia phano sung je suktui sung 2000 nani hinai sung riro wan suk lakya bubagrano kun kok mungsuk kasana bubagrano sung kok kasana musungo sung mantung mai nyatung je man mani bubagra sung teba hamari ritam tung sung bini bising tenya sung hamari man nai Pulano sini serang sati tai hak rod no blai blai ke hambai mar wo ang hingke sing tini joraman kha sini mandai kendro ni Saidra bisini andar ningoi chai number 1 jangla para ningoi sing tini sini Buma bodol sini TWF bong ni hoite bubagra je sini o dophani bagai hamza gai bo joto ni bagai hapirok nai ni tongmani bagai joto sini o chai number janglia para ni buri Buma motharo bo khana yok jakha tang hingka bubagra no sung joto pal khe ek lai sung subana nang ka aboni bagai no bo ja pari mani sini o nok ni bo mosom sapang tu mosom ni panang thung aba ke bo thum lai tini sini bubagra no 2000 taka rang suba lainai hinai borok khawat thonoi na laikya amni bagai ang sini TWF tai sini o janglia parani Buma motha dolongo ang laikya hambai ro tai ang niji o janglia ni o Saidra bisini khorsa member ani bumu ke takuk Prodip Borma ang go jaga bong no tuyi naikya ni khlai samutang ni dong hambai asung thung melai na hambai